Raja Kecil. Sebuah cerita pendek karya Ali Hashim. Air yang menjulang belah berderai itu jatuh ke bawah. Bagi mutiara bunga api berai membasahi rumput riwarna-warni. Angin pagi lemah berembus menayang kumbang menjerit bunga. Melajah-lajahkan puncak pokok Nagasari, laku Dewi mengurai surai, dan di sela-sela rambut itu meninjaulah bunga kecil putih kekuning-kuningan. Di bawahnya, belunjur sandar putra Sultan Ibrahim, Tengku Mahmud, Maharaja Riau dan Johor, memandang-mandang ke kaki langit, mengenang-enang yang telah lampau. Pada mukanya yang bujur itu, kecil memancung hidung yang lemah melandai ke bawah, bertekan pada pipi yang tipis kemerah-merahan. Tiba-tiba, tertawa yang mulia itu tergelak-gelak. Dan suara itu dilarikan gaung dipecah-pecah, ditabur-taburkannya. Terkejut Kedayan yang memangku tepak keemasan itu. Sejuk tangannya dan di kerlingnya hulu keris yang maha mulia yang berbinar-binar itu, Zamrud berlawankan sinau dengan matahari. Benarkah Sultan Mahmud itu tiada betul pikirannya? Benarkah cerita orang bahwa paduka ini bertemu dengan Dewi Rimba yang diberkahinya itu sampai beliau mengharamkan perempuan bangsa manusia? Menarik napas panjang beliau sambil bersabda dengan geramnya, "Semuanya bohong. Bohong." Tiba-tiba suara itu lemah, mengusap-usap. Dewi Rimba. Ya, Dewi Rimba. Menoleh beliau ke belakang. "Pulang," sabdanya. Menyembah semuanya, mengisut undur setapak dua menyembah, lalu bangkit. Hanya penghulu batin duduk-duduk memangku tangan. "Apa kabarnya?" Kata dua patah yang diucapkan Baginda ini penuh mengandung kasih sayang yang tiada ternilai. "Anaknya? Apa orangnya?" Mata yang pada kalanya mungkin bersinar-sinar laku kilat membelah kelam, kini lemah, sebagai pandangan mengandung rindu dendam, sambil bulu mata yang panjang itu menaungi sinau tersimpul. "Putraku, bangsawan, raja." Tetapi mata yang kabur itu beralih warna bersilaukan sinar kilat kencana, dan tangan yang geram itu memukul-mukul hulu keris yang bertatahkan Zamrud itu. Panggilannya Raja Kecil. Penjajat dan kerakap yang angkuh tinggi menganjung di atas air laut itu angguk mengangguk, lenggang melenggang dilonjak-lonjakkan gelombang berang Selat Melaka. Ular-ular gulung gemulung menampar-tampar tiang tengah sambil panji-panji kuning raja itu lambai limambai, merentang-rentang. Angkatan laut itu bergerak seperti merpati, menyongsong angin, dan di hadapan sekali melancar lancang kuning, kecil rampis, membelah-belah air laut, memecah-mecah gunung gelombang. Di haluannya berdiri raja kecil, kelana satria,
pengarung laut imbang Dayeng Marewa, Parani dan Pali, Raja Ilanun, Bugis, pemunah, penjara, penyusur, penyenyak pantai. Teluk belangan hitam yang bertangan lebar itu berbuahkan emas, berikat pening, bertuliskan ayat seperti bungan di untai rapat. Tangan berjari lampai, halus lancip lalu ke ujung, memegang tombak berumbai kuning, dan di kirinya bersila kedayan memangku perisai. Pandangan beliau menuju pantai tanah semenanjung yang naik mengijau di kaki langit, menggunung, memuncak tinggi, menyapu menyecah awan. Silau matahari naik membangun merah pada muka, mengemas puncak ombak bertepuk. Tambah layar! Seru Panglima Laut, seketika membungkuklah lancang kuning itu, berderak ketika tiang dan ditinggalkan nyala sementara kawan seiringnya itu. Kota Johor naik membangun, menyata rupa, menunjuk bentuk. Peninjauan berseru-seru, bertempik mengimbau kawan dan berlarianlah rakyat kian kemari. Dipasanglah tunam berpuluh-puluh dan bersuaralah lela rentaka ganti berganti. Lompat raja kecil ke darat, berbentengkan perisai yang dikedangkan kedua kedayan, dan tangga pun disandarkan orang berpuluh-puluh, dan berserulah perangsang, memanggil tuah, menaikkan gembira. Raja kecil! Raja kecil! Maharaja Laut! Dan seru itu mengejutkan hati yang mendengar, sebab bukanlah beliau ini memajati Selat Melaka, menunggu-nunggu ketika baik akan beruntun mengambil kembali kota Johor dari tangan orang yang tiada berhak itu. Tuanku, suara yang gemetar itu diiringi oleh sembah rapat kekening. Tiada baik demikian. Tengku Tengah, tuanku pinang. Tengku Komaria, tuanku ambil. Kalau-kalau gusar abangnya Raja Sulaiman dan mendurhaka beliau. Apa katamu? Suara yang gemuruh ini memenuhi ruang istana yang lebar itu, dan kaki yang dipalut kasut berbunga benang emas itu merentak-rentak. Si Sulaiman mendurhaka padaku. Si Sulaiman yang kuhidupi karena kasihan kemurahanku. Aku raja kecil. Hendak lompat laku kedua belah biji mata beliau dari sarangnya sambil bersinar-sinar, seperti matahari mau di malam kelam. Apa hendak dilawankannya? Di mana rakyatnya? Mana senjatanya? Tunduk kembali kepala yang telah putih beruban itu, bersusun pula jari yang telah berkerut-kerut, dan gemetar lemah kedengaranlah pula suara yang tadi. Intan, tuanku. Lupakah pengulu patik pada Dayeng Parani? Sunyi senyap di ruang istana tengah itu. Tunduk termenung raja kecil. Pikirannya melayang terbang ke zaman lampau. Dari belakang, sayup sampai. Suara gadis menyanyi, berbalas-balas. Berulang-ulang. Ayahnya di Johor, bundanya di Pagaruyung.